Já, hérna hans er vírinn. Þetta svona, ég svona að búta vír, ekki 2 metra. Við tökum vírinn og setjum hann sem sagt þannig að sé hann sérna út af, svona kannski svona hvað, svona 15 cm og límum hann hérna niður. Svona. Ok. Og síðan vefjum við núna, hérna, hinn sem sýnir þetta. Við vefjum sem sagt 55 vafninga utan ferritið. Svona. Og það bara hér. Og þetta þarf að gera vel. Þetta þarf að vanda sig við þetta að gera þetta þannig að þetta sé, þannig að liggi þétt hver við annan. Og telja smáttulega. Jú, það sjáist. Því að þetta er sem sagt gæðin hérna í merkjum. Sjá. 10 11 til sérna uppað. Já, nú er þetta konum 55 bindingar hérna. Þetta er hérna limbansbút og lími hér yfir þennan enda svona ólætt vírinn ganga hérna út af. Nú spóna komin hérna, 55 vafningar hérna og bara einföld, ekkert yfir, bara alltaf hlið við hlið. Og þá spóna komin hér. Þessi vír er lakkaður, það er svona lakkhúð á honum og það er að skafa hana með sandpapir eða einhverju. Já, til að aðvilangra hérna þennan enda hérna vírnum á spólunni. Við erum bara svona með sandpapír, klemmi hérna utanum svona, hérna, og dreg svo vírinn bara út, klemmi aftur og aftur. Rífi þetta svona af. Þannig rífi ég lakkið af vírnum. Nú ætlum við að fortina þennan vír. Hérna er komið svona að klessa hérna hjá mér, sjá. Ég er bara að dropa hann hérna og hér. Ég er bara að dropa boltan. Og drega hann bara heitan dropa hérna með frá vír, bara eftir vírnum. Dropin loðið við lóðboltan. Og hennum að koma tíni á vírinn. Ég er ekki viss hvað er tókstum þetta að lakkið af, en þannig sem að tínið sest á vírinn, þar er lakkið farið af. Það er ekki fallegt sko. En það er svolítið að það syns það er komið til náðan, já, hérna líka, ok.